Itiryon Cordillera Animal Quarantine Checkpoints, maisaysayangkat kadagiti strategic areas iti Paracelis Mountain Province. Kaya nasarok 5.8 million pesos noong kabayatan ti 11-day AMLAG Agritourism and Industrial Trade Fair. Kanayunan na detalye idano ni Anjel Kim Pengosro. Iti Mountain Province, kalpasan ang naadaan iti kaso ti African Swine Fever ti munisipalidad ti Paracelis, nang isayangkat itan dagiti masaknan iti animal quarantine checkpoints kadagiti strategic areas. Panggap deto'y amaliklikan ti panakaiwaras ti nasaw asakit kadagiti ayop. Masaluwadan ti panggadan dagiti manalon ken may panamnama ti food safety ken food security. Gapo iti dayta, agkid-kid daw dagiti masaknan iti kooperasyon ti publiko, bayat ti panangisayangkat dagiti personnel iti inspeksyon, tapno masigurado ti kinatalged ti industriya ti baboy ken ti salunat ti komunidad. Iti Kalinga, nang rugin nga impaima ti Office of the Provincial Agriculturist ti Rice Assistance kadagiti lokal a gobyerno. No sadino ti munisipyo ti tanudan ti kaunaan nga LGU ang nakaawat. Manipod iti 1,740 bags ti 10 kg rice ang nailatang iti nasao a munisipyo, in-deliver ti OPAG ti umuna a batch a 795 asako ti maiwaras kadagiti kwalipikado a benepisyaryo, particular kadagiti vulnerable families. Dito aganwat ket paso ti 17 million pesos nga inawat ti provincial a gobyerno ti Kalinga, babaen iti Local Government Support Fund, financial assistance to local government units. Naituding ang maangay ti sumaruno a turnover ti rice assistance iti munisipyo ti Balbalan. Iti Matifugaw, iti naisayangkat nga 11-day AMLAG Agritourism and Industrial Trade Fair ang naangay iti June 8 aging June 18, apasot Ifugao Day Celebration, nakaunong da iti nasurok 5.8 million pesos as sales. Naka-record ti hungduan iti kangatuan a daily sales a dimanon iti 66,200. Sinaruno ti Banawi nga adaan iti 19,886 pesos. Tinabaliging AMLAG Agritourism and Industrial Trade Fair ket mangipakpakita iti kinapateg ti panagtitinulong ti DTI Ifugao ken ti Provincial Government of Ifugao iti panakapapigsa dagiti local enterprise. Anjel Kim Pengosro para iti Pagilian.